Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikola, nangako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong mo rin na pagkahapon mga kaaksyon, alaw kitang unyanin Martes, petsa 29 na kan bulan kan Hunyo taong 2021. Akuan sa idong makakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolanja. Ang programang ini mga kaaksyon, atod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Programa man para sa mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo, inian, tabang, ora mismo. Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, live na live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi as in 88.7 Radyo Oragon Biracatan Duanes. Mga ka-aksyon, Martas Ngunyana, welcome tabi ka mo para magpaabot kan sa inyong mga komento, reaksyon. May manggagana ngunyanin 1,000 pesos. Hulital daw kita ngunyanin Martes. Lunes, Martes, Merkules, asin Webes, 1,000 pesos. Pag Biyernes mga kaaksyon, 5,000 pesos. Ang tumapaginting na premyo para sa mga maswerteng manggagana. Kaya pwede ka mong magpaabot kan sa inyong mga komento asin reaksyon. Siyempre, may manggagana man ngunya na pagkaaldaw ni brand new tablet. Iyan strictly para sa tuyang mga students. Ngunya na pagkahapon mga kaaksyon, urulay kita sa Red Tide. Iniita duman sa nagkaperang porsyon kan kadagatan. Didi sa Bicol Region nga siring man duman sa Masbate asin Sorsogon, igawang nanotaran nin Red Tide. Kaya pinag-urulayan ngunyan mga kaaksyon, iyan na naunang bitan ng issue. Makakasabay ta ngunyan na pagkahapon tanganing pag-urulayan, iniong manungod sa Red Tide warning. Kasabay ta sa telepono si Ma'am Noni Inolva, ang tagapagtaram kan BFAR Bicol. Maray na pagkahapon, Ma'am Noni. Yes po, good afternoon po sa Indugabos dyan sa station. Siring man po sa pirming nag-aantabay kan Action Ora mismo, kang Action Internet TV. Good afternoon po. Apo, Ma'am Noni, maray na pagkahapon tabi isa sa imo. Digdi kita sa mainit na pinag-uurlayan ko niya na Ma'am Noni. Anong lugar po sa Bicol Region and may Red Tide warning? Gusto ko po maraman yan para sa impormasyon kan sa tuyang mga paradalan asin paradangog. Yes po. So late in the afternoon kang Hunyo 25, nag-issue po kami ki local red tide warning para sa
po sa kabilugan kang Sorsogon Bay, siring man po sa coastal waters of Milagros, Masbate. So igo pong unom na banwaan na covered po katong local red tide warning, followed by shellfish advisory number 56 para sa coastal waters of Milagros ngani po na issued kan Central Office, and shellfish advisory number 57 para naman po sa entire Sorsogon Bay. Siring man po same date, mga banggi na po ini shellfish bulletin number 19 na talagang nagdeklara na duman sa nasambitan na duwang fishing grounds na kabali na po sa kabilugan na minomonitor kang National Fisheries Laboratory bilang positibo po for paralytic shellfish poison or red tide toxin. Okay. Ma'am Noni, usually tabi pag araw ka iniong panahon, ini pong mga bulan na ini, talaga po ba na nagkakaigwanin mga red tides sa tuyang mga kadagatan? Ang National Fisheries Laboratory nagmo-monitor po kang 59 harmful algal bloom sa 59 na fishing grounds, and every now and then nakakabali kayan duman ang apat na fishing grounds na minomonitor ta digdi sa Bicol region. And for quite some time, medyo lawig na panahon na mayo kitang red tide digdi sa mga minomonitor tang areas. And ang makamundo nga ni po kang December 5, nagpositibo sa red tide ang Sorsogon Bay, pero nagtapos yan nag-negative ulit siya kang March 23 na 2021. And inabot ito kay tulo may kabangang bulan. And until such time kang June 25 nga ni po na nadeklara ulit kita na positive for red tide sa Sorsogon Bay. Ma'am Noni, ano tabi si mga usual na nagiging cause sa tabi nin red tide? Ang usual na triggers na po kang occurrence kang red tide or harmful algal bloom digdi sa Pilipinas is itong nourishment coming from the effluents na nagumali po sa upland and low-lying areas. So nakakapadakol yan kang plankton, eventually nagdadakol man po ining Pyrodinium bahamensi. So yan po itong dinoflagellate na red tide causing organisms digdi sa mga monitored areas ta, and ining pabag-ubag-o kang panahon. So yan itong duwa na posibleng triggers na nakapag padakol giraray kang populasyon kay itong Pyrodinium bahamensi sa mga nasambitan tang lugar. Opo. I-simplify tatabi, Ma'am Noni, para layman's term, para sa tuyang mga kababayan, asin mga parasira. Ano talaga po itong mga produkto na apektado kainin? Pati basira tabi, kabali digdi sa mga na may mention mo tabing paralytic shellfish, sisira tabi, kabali din po digdi sa mga may red tide. Ito pong sinasabi tang pinagbabawal tamo ng i-harvest, ipabakal, i-transport is itong gabos na klase kang shellfish na ang origin nga ni po duman sa mga red tide affected areas. Ini po ang mga minasunod kung sa case kang Sorsogon Bay, tahong, baloko, unaw, talaba, badoy, itong mga bukawil, other shellfishes, including po itong balaw or alamang. Well, sa case naman po kang Milagros, ang pinakadakol po na harvest dyan is itong inaapot ng scallops na export quality po yan, dinadara po pa po sa ibang nasyon. Yan na scallop, yan sa mga marahalo na mga shellfish. Tabi, Ma'am Noni, nababanggit kabali itong mga balaw. Yes po, gabos na shellfishes na nabangwita or mga tagati or tagunhason and alamang or balaw, while ang isda po, mga pusit, pugita, sugpo, alimango, pasag, iba pang mga isda sa kadagatan, ligtas po iyan sa red tide, except of course lilinisan talang na maray, haliun po ang hasang asin bituka bago po iluto. Opo. Ma'am Noni, bago tabi nagkaigwanin red tide warning o bago tabi nanutaran ini, igwapang mga nagkapira tabing mga parasira or pamilya kan mga parasira ang nakakakan tabi kay iniong tahong. So ano ba tabi ang epekto, Ma'am Noni, digdi sa mga taong nakakakan tabi kay ini?
Yes po. So kung kamo po nagtutubod na ang shellfish na nakakanindo or kung nakamati po kamo kang mga sintomas kagaya po kang pagbagol po or pagmanhid kan sa indong bibig or sa bilog na muka or bilog na hawak, kamo po nag-ubrasuka, nagkulog ang tulak, nalilibong or mayong koordinasyon sa indong hawak, garitig tusok-tusok ang karayom ang mga purukang sa indong kamot. Yan po itong mga simptomas kang paralytic shellfish poison or itong epekto kang saxitoxin. So sinasabi ta po na ang regulatory limit po kang saxitoxin para masabit ang negatibo sa red tide is 60 micrograms of saxitoxin equivalent to 100 grams of shellfish meat, and anything na nag-exceed kayan itong sample is makukonsider ta ng positive for red tide itong sample. And dyan po particularly sa case kang Sorsogon Bay, ang shellfish samples ta po nagtalaan po kang 91.64 micrograms hasta sa 551.54 micrograms of saxitoxin. So masyado siyang halangkaw. While itong mga parasira taman po, they are claiming na sinda nakakakat pa po kitahong and daiman po sinda na ang explanation po kayan is sa entire Sorsogon Bay nagkapirang sampling sites lang po yan, and girumdumunta po na ining dinoflagellate na sinasabi tang red tide causing organism or itong Pyrodinium bahamensi. Naputol si Ma'am Noni, naputol. Balikan ta kasi importante yun. Ini aramon taman kung anong ayuda ang hatod kan before para digdi sa mga kababayan niya tong apektadong fishermen. Balik tabi ka, pasensya tabi kita Ma'am Noni, naputol kita sa linya. Yes po. So, ari na parte na nga nitong naitaram ko. Oo, duman kita sa mga nakakakanpo ning tahong na mga tao pa kung ano sa mga epekto asin kung mayo man. Ito tabi ang nababanggit mo kasubago tabi Ma'am Noni. Yes. So ito po nga ni na mga symptoms kang saxitoxin or paralytic shellfish poison, tingling sensation sa satuyang mga puro kanguro or itong garitig tutusok-tusok ang karayom, nawawara ang koordinasyon kang satuyang hawak or nawawara ang balanse, obrasuka, kulog kang tulak, pagmamanhid kang sa tuyang bibig or bilog na hawak. Yan ang nagkapira. Opo. Ma'am Noni, sa araw po kading sitwasyon na talagang igwaning mga apektadong parasira, ano tabi an ayuda kan BFAR para digdi sa mga marginal fishers? Yes po. So sa ngunyan, particularly dyan sa red tide affected fishers, kasi sa bilog na banwaan po, sa bilog na 5 banwaan po kang Sorsogon Bay, nasa 11,760 po ang total registered fishers ta. And mga about ina-estimate mo po na around 2,000 to 2,500 po itong directly engaged sa shellfish industry. So sa ngunyan po, hasta hanggang sa aga na lang po, igwa kitang mga qualified to receive itong cash and food subsidy for marginal fishers. And kay riba na po dyan itong nagkapirang mga parasira na engaged sa shellfish industry. So ngunyan pa lang tabi Ma'am Noni, ang deklarado na nindo or na-assess na tabi nindo kung pirang mga parasira ang apektado tabi kay niong padagos na red tide warning. Yes po, kasi nahihiling taman po yan duman sa Fisher Folk Registration System na around 2,000 to 2,500 itong engaged gani po sa shellfish industry. So nahihiling ta po yan out of the 11,760 na mga parasira from Magallanes to Castilla. So Magallanes, Huban, Casiguran, Sorsogon City and Castilla. Yan po itong affected na mga banwaan, while sa Milagros Masbate po nagkapiraman sa naduman ang engaged sa shellfish industry. Opo. Ma'am Noni, kung daig patabi magbaba ang regulatory limit kay initabing toxins, ano tabi an itong pigapod niya tong consistency sa pag-ayuda tabi kan BFAR, as in nguarin tabi pinaglalauman na wara na tabi ining red tide sa Kabikulan? Yes po, so hopefully nga ni as much as the fastest or the soonest na mawara ang red tide, mas maray kasi million peso industry po ang
tahong or badoy and baluko na industry dyan sa sa Sorsogon. And while duman naman po sa ayuda, data po kaya ini-expect ining occurrence kang red tide ngunya na panahon. So except duman sa cash and food subsidy, supposed to be may interventions kami in support sa shellfish industry. May procurement sana kami kang mga bamboo and other materials para giraray makapagtanom kay mga Sorsogon. But darangani po kaining liwat pag taas ta kang red tide warning dyan sa Sorsogon. Of course, ipupundo ta sa ngunyan itong itong proseso. Opo. So hopefully may other interventions man po kita or iniinganyar ta itong mga engage sa shellfish industry na i-diversify muna or mag-engage muna sinda sa capture fishing na kung saan magdakop muna sindang mga isda or alimasag dyan sa Sorsogon. So yan ang nindo tabi, Ma'am Noni, kung baga igosinda ning other intervention or option na daig man masayangan sa indang mga alda. For the meantime, duman muna sindang mag-focus kung ano sa indang mga pwedeng mga darakupon. Opo, Okay. kasi kung hihilingon ta po multi-species and multi-gear po ang type of fisheries studied di sa sa Pilipinas. So dakol na fishing gear ang pwede nindang magamit apart from of course itong pag-aataman kita kung or gagather ki talaba, tahong or badoy, baluko sa area. Opo. Sa indo tabing estimate tabi or assessment tabi, Ma'am Noni, kan V4, ang rin pwede tang ideklara na salbado na tabi sa red tide ang kadagatan digdio sa Sorsogon asin sa Masbate. We can only declare or lift the red tide alert or warning once nagbaba na po duman sa regulatory limit na sinasabi ta itong shellfish meat samples. Iyon na po ang basihan ta po. Opo. So meaning, pag buminaba na tabi iso toxins, itong pigapod niya tong regulatory limit, that's the time na pwede na nindong i-declare na pwede na tabi asin salbado na ay nababanggit niya tong kadagatan sa red tide. Yes po. So for the meantime po na nakasangat po ang satuyang red tide warning, ipapautog ta po itong Fisheries Administrative Order number 235. Yan po itong safety and quality control standards for paralytic shellfish poison na kung saan temporaryong ipagbabawal tangani po itong pagkolekta, pagpabakal asin pagtransport kan ano man na klaseng shellfish and alamang and anyone po na madakupan po kaini in possession ka mga pinagbabawal ta na tigtutubodan tanghali sa Sorsogon Bay, pwede po sindang magmulta na 1,000 sagkod na 10,000 pesos or pagkakulong po na 2 bulan sagkod sarong taon or pagmulta and pagkakulong depende po sa diskresyon kang korte. So igwa pa lang tabi iyan ning penalidad, multa or pwedeng pagkakulong. Ma'am Noni tabi, kung may mga abiso tabi kamo sa tuyang mga parasira asin sa tuyang mga parantabay, go ahead tabi Miss Noni, Ma'am Noni, go ahead tabi. Yes po. So ang panawagan talang po ngunya request po sa mga public market administrators na baka kung mag-round sinda, riparuhon po na itong mga naibebenta po dyan, particularly ining tahong and badoy, na hilingon itong auxiliary invoice issued kang source of origin para maasigurar talang po na hali or ligtas hali iyan sa ligtas na lugar or negatibo sa red tide, naghumali iyan ng mga produkto. Siring man po itong copy kang local transport permit na ini-issue man po kang provincial fisheries offices o kaya kang BIFAR regional office na nakakasakop. So for the meantime, kung bako po kita sigurado kang source kang binabakal tang shellfish, dahil na po muna kita magbakal para po dahil man maisalang-alang ang satuyang buhay dara kaining red tide sa ngunyan. Opo. Last na lang tabi, Ma'am Noni, may isingit ko lang tabi. Dahil ba sa nababanggit niya tong red tide, dyan tabi isa Sorsogon asin Masbate, igwa ba kamong nanotara nagrelangkaw sa presyo kan mga ibang sira? Sa ngunyan mainly ang presyo naman kang sira is driven by law of supply and demand. So kung dakol na isda na ilaland sa sa mga fish ports o sa mga public markets, mas barato. So kung bulanon din po, mas mahal kasi konti ang sira. So ano yun nga ako ngunyan sa may Pasakaw fish port digdi sa San Cirilo, nahiling dang dakulon ang harvest kang tamban digdi sa area. Ohoy, So masiram iyan na tamban. Yes
po, medyo barato at 800 to 1,600 ang kilo. Ngunya na very late in mga noon time kasubag may nagdaragsa pa only at 250 pesos per banyera. Uy! So medyo barato kaya lang ang kwalifikasyon kaya kung kami hapoton yan na po itong sinasabi tang low bat na pwede na sa fit for human consumption man siya. Oh, pero dapat medyo within na- the day or Oo, 2 days opo, na lang pwede na ko ta siyang bagoong na sana. So yan na ito pinaka-purpose kay ning lobat o kaya pambahog sa mga atamantang lapu-lapu o alimango. pangbahog na sana. Anyway, tabi Ma'am Noni, salamat tabi sa imong pananisang oras. Makiregards na lang kay RD Nelson Bien. Makiregards na lang tabi Ma'am Noni asin sa indong bilog na opisina maray na paghapon asin salamat tabi sa indong pananisang oras. Mabuhay tabi kamo. Yes po. Thank you din po, Remy. Okay, And thank you. welcome Bye-bye po, Ma'am Noni. So yan mga ka-aksyon, si Ma'am Noni Inolva, ang tagapagtaramkan, BFAR Bicol. So importante ho na naaraman ta kung ano ang kamugtakan kan mga sira asin na ano pa man na shellfish duman sa mabanggit niya tong kadagatan kan Sorsogon asin Masbate. So mga ka-aksyon, at Chan, igwa kitang manggagana nin brand new tablet, may manggagana man in cash. Siyempre, basa muna kita nin mga comments kan sa tuyang mga parantabay. Ang sabi digdi ni Erica Joy Barado, sana po mapili din ako. Si Jasmine Lianeta, nakatutok man. Anthony Braille, Realobit, maray na pagkahapon. Uy, yan sa kuyang partner, nakatutok man ngunya na pagkahapon, si Mr. Seram. Wala siya ngunya mga ka-aksyon, may tiga-asikaso lang na importante yan sa kuyang partner. Anyway, saga, balik na din siya. Brian Christopher, maray na pagkahapon. Margie Robles, nakatutok man. Jean Alovera, maray na pagkahapon. Sa satuyang 7,900 viewers, maray na pagkahapon. And syempre, sa mga parantabay niya to via Radyo Oragon, maraming salamat sa indong pagantabay. And of course, congratulations sa mga graduates kan Divine Word College of Legazpi Junior High School Department. Moving up ceremony ng Lagunan, 75th moving up ceremony. Congratulations sa kuyang daughter, Ishi Claire Araneta Mindones, one of the awarded student. Laro siya sa mga with high honors. Manang-mana sa nanay. Of course. Congratulations, anak. We love you. And syempre mga ka-aksyon, sa mga estudyante dyan na nagmamaawat man manggana ng brand new tablet o turuhan ko, ang sa tuyang mechanics, kinakaipuan lang nindong mag-like kan sa tuyang official Facebook page. Mag-comment, ipadaraan sa indong comment or reaction kung nata kinakaipuhan indong manggana nin brand new tablet. De paglingawan, ibugtak ang pangaran kan sa indong eskwelahan, grade level asin magtag ning kapwa estudyante. And kinakaipuhan man nindong i-share ang sa tuyang live episode. Ayan. The more na itag, the more chance of winning. Kaya mga ka-aksyon sa tuyang pagbuelta, mapauran kita ning papremyo live. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay kuhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig. Ano? Daing naman po nindo kay kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po di mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig.
Pero sa kunya, ang dakula ang pagpasalamat ni ta inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol, digdi sa bilog kainiong resettlement sa Samuel. Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat araw kayan ta nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan kay Goki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa muya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang or mismo. Day pa lang nahaloy mga kaaksyon, nakaresibinin allowance ang total na 66 na scholar contest da asin ako Bicol Party List. Kaya ngunyan mga kaaksyon, makakasabay tango niyan sa telepono ang congressman kan ako Bicol Party List na si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Tanganing makaulay ta, maaraman ta kung ano si mga naging dahilan padagos ba ining programa na pagtabagan sa tuyang kan ako Bicol para sa mga NC2 asin ining mga heavy equipment operators. Maray na pagkahapon tabi Congressman na Alfredo Garbin. Yeah, maraming hapon and sa gabos na Opo. Kung medyo choppy po ang satuyang linya, kung pwede tabi makihanap kita ning medyo maayos na signal para day masayang ang satuyang impormasyon. Ay, Remy, pasensya na, nasa biyahe ako. Ay, okay. Medyo malinaw na tabi kong. Kung pido tabi, may hapot ko lang tabi, ining mga natabangan kan ako Bicol. Padagos ba tabi ini o parte ba ini kan programa kan ako Bicol na talagang matabangan ta sa mga nangangaipo in terms of tabang para sa kabuhayan? Well, tabang para sa kabuhayan. This is an 11 of the running program. Ako Bicol Party List na kung saan kapartner ta dyan ang TESDA. This is one of the very successful livelihood training and programs na ribo-ribo na ang satuyang natabangan and malangani most of them are gainfully employed whether in abroad or yaon sa mga industrial zone in the Arugang Calabar zone area dahil yan man so trabaho na nag-aacceptar sa inda. Ang kamarayan kay ining tabang sa kabuhayan, ining TESDA courses na ini na konsein ribo-ribo ng scholar sa tuyan ng pag-graduate. Dahil igwasindang tsansa, natawan taki tsansa for those who are not able to finish college, natawan taki tsansa na makapag-adal sa mga short-term courses that leads them to employment. And sabi ta na nga ni Terme, ang success rate kay ni is 75% for employment opportunities. The other 25% dahil igwayan ng mga allowances and of course itong starter toolkits, sinda na mismo minakagi sa dahil nilang negosyo, nakapagpuon sinda asin si iba nagdarakula man sa negosyo. So, this is the beauty. Ibig mong sabihin tabi Congressman Pido, aside kan allowance, tinatauan man tabi nindonin mga toolkit para magamit sa indang pagkabuhay tabi, Congressman? Well, tama po ka mo. Depende sa course. There are courses na may allowance. There are courses na may toolkits. So, dahil ka pa nagtatapos sa imong trabaho, gari ka naman sa na may sweldo. And so sa Roma na may toolkits, right after you finish the course, the short-term course, TESDA and ako Bicol Party List will provide you with the toolkits para makapagpuon ka na kan sa imong saday na negosyo. Opo. Congressman Pido, ano tabi si mga, para sa kaaraman kan sa tuyang mga kababayan man na nagmamawot man na makabali sa arong tabi kaning scholars, ano tabi sa mga dapat nindang gibuhon asin na paano tabi sinda makabali? Well, yaon ang sa tuyang mga coordinating centers, provincial offices ng ako Bicol Party List dyan sa siyudad ng Legazpi. We have the Embarcadero office. Just look for Manny or Kaloy. They are our livelihood trainings and programs coordinators.
sa Camarines Sur yaw ng opisina ta sa City Hall compound kang Naga City. And sa lambang probinsya, kung kita mga provincial coordinators and municipal coordinators, these are open to everybody, especially those so nangangiipo kay additional skills or knowledge para mas makapagtrabaho. Opo. Ini ba tabi, kung pido, long term or igwa lang kitang pinagtalaan na nagkapirang bulan or taon para ma-enjoy ninda tabi ini umpik tataong scholarship kan ako Bicol Party List? Remy, this is whole year round as long as may pundo kita, as long as may nagbababang pundo that accommodate scholars, yaw nan sa tuyang pundo. So, din pinagpipiling bulan or kumbaga season kang taon ini, but whole year round tabi ini. Opo. Subuot sabihin pala, bako lang digdi o sa Legazpi, kundi Bicol-wide tabi ining sa indong programa para dyan sa mga tinatabangan niya tong mga scholars. Kung pito may hapot ko lang tabi, aside ba digdi tabi sa mga ining 61 ini ba tabi gabos na employed sa natabangan kan ako Bicol or igwa pa din tabi digdian, padagos na nagkaklase pa? Padagos na nagklase pa siya ba? But some are readily absorbed by the SunWest Corporation, SunWest Construction. So, yan po ang mga magayon na sin success story kanina. Dahil ka pa nga ni natatapos sa pag-eskwela or kakatapos mo lang sa pag-eskwela, may trabaho ka na tulos. So, this is what the trainings that we need right now, especially ngunyan tabi, Remy, grabe ang manhit trabaho. But this person is her. Medyo nawawara siya sa signal si Kong Pido. Kong? Okay, naputol. So, saro ini ko ibig sabihin, maski dai pa tapos sa pagklase mga kaaksyon, ang kinagayunan kaning programa kan ako Bicol ta mismo tiga-absorb kan mga nagkakapirang kumpanya, particular kan SunWest, igwa ng mga empleyado na employed na kan SunWest Construction. Patunay iyan na talagang an ako Bicol bako lang sa pagpapaklase kundi pati sa tabang na sa pangkabuhayan. So ibalik ta si Kong Pido. Yes, okay na pa ko na gigirumduman nindo mga kaaksyon. Kasuhapon, saro sa mga naging guest si April Ardales. Saro sa mga heavy equipment operators. Babae yun ha. Saro sa patunay na talagang bako lang sa pagpapaklase, bako lang sa pagkakakuan in NC2, kundi igwa talaga nin patunay na trabaho na pig-alokaran ang ako Bicol Party List. So, saro na dyan ang SunWest Construction. So, medyo data na nakukuha linya ni Kong Pido. Anyway, ipinasabot na sa tuya mga kaaksyon na ining programa kan ako Bicol para sa edukasyon, pangkabuhayan, itong pang-edukasyon na convert into pangkabuhayan. Buot sabihin, duman sa pagpapaklase, naging realidad sa paghanap ng trabaho. And ganyan, nagagamit na kad mga scholars itong sa indang pinagalan. So, I guess, data na makontak si Kong Pido. Anyway, ito sa nababanggit nga niya na dakulang katabangan ini sa mga kababayan niya itong Bicolano. And sa mga nagmamawot man, kinakaipuan lang nindong magsumitir kan mga pigahagad na requisitos, anapon lang si Kaloy, asin nga, ang mga staff kan ako Bicol Party List. So, kamauotan ninda na makatabang, ayan, may nag-aapod. I just don't know kung si Kong, ano na ini, si Kong Pido, iba ng number. At siya natabi mga kaaksyon sa tuyang pagbuelta. Mapauran kita ng tablet. Mapauran kita ng cash. Ang tabay sila kami mga kaaksyon. Mabalik pa ang tabang ora mismo. Wala si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kuminsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato, may way pa kami, nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ng tubig nang nag-aali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan, alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin.
dakula ng sambuyan ko mahiling na kamo maugma, kamo salamat na itakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ako sa tubig na ma-realisar, matawan, matulan para po maikot we want to focus po and we po aluminang piga vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Tabang Ora mismo. Live pa man girara kitang nadadangog via FB page and Action Co Center or nadadalan as in nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi as in 88.7 Radyo Oragon Biracatanduanes. Ay! Shout out muna kay Polo Dronyo, siya ang winner ng kasuhapon. Digdi sa laog kang sa indang palabunutan. Ayan. And syempre, mga ka-aksyon, sa mga nagmamawot man manggana, syempre, mag-send ka mo kan sa indong mga comments, reaction, baka saro sa indong mapili. Maray na pagkahapon kay Anthony Braille Rialubit. Si Jasmine Lianeta man nakatutok, Nina Rili Mural. Sabi ni Nina Rili Mural, congrats daa. O congrats Polo Dronyo. Anthony Braille. Jessica Pablayo Manrique, maray na pagkahapon. Si Rain Jolis nakatutok man. Jasmine Lianeta, maray na pagkahapon. Si Rixie Joy Barrado nakatutok. Pinas Tactical Nation nakatutok man as in One Rider Philippines. Maraming salamat. Si June Salcedo, Jerry Carrasco maray na pagkahapon. And Mary Jane Belga Fernandez Lianeta. Sana po maapudan po ako digdiging para sa dagdag para pakarayon kang harong. Sige, dakula naglalaom na manggana. Si Joanna Katina, sana po matawagan mo po kami. Margie Robles, maray na pagkahapon all the way from Sorsogon State University. Nakatutok si Brian Christopher Yalobitman from Legazpi City. O kadakol, 7,800 ang satuyang viewers kanyan. Sa mga nag-aantaba dyan, sa mga estudyante na nagmamawot manggana ng brand new tablet, antabay ka mo, bakan pangaran mo doon sa muyang maapod gunyan. Siyempre, ang satuyang maswerteng tablet winner,
Dengi ba? Kundi si Mark Francis Berlon. Congratulations! Uyaan sa iyang mensahe. Good day po. Ako nga po pala si Mark Francis Berlon, taga Kabiguan, Pilar, Sorsogon. Grade 10 sana po, matulungan din niyo po ako sapagkat ang aking magulang po ay ang trabaho lang po ni mama ay ni papa ay si papa. O ano daan? Ang trabaho daan ni mama niya, si papa niya. Tama ba ako sa nababasa ko? Yun, sabi niya, ang trabaho lang po niya ay magsasaka. Ayan. At si mama ko po naman ay nasa bahay lang. At walo po kaming magkakapatid. Ay kung papalarin po ako na manalo ng tablet ay makakatulong na po ito sa akong pag-aaral. Kasi po, yung cellphone ko po, hindi kaya mag-google. Kasi mahina sa signal. Sana po ay matulungan mo po ako. Ayan. Sana mapili niyo po ako. Ayan. Sana. Sabi ka emoticons niya. Tinuturo ko ta, mga ka-aksyon na nabasa ko naman, ang trabaho daan ni papa niya, si mama niya. Pero ibang klase. Kaya pala 8 sindang magturugang. Bako yan, imposible. Di ba, Nico? Di ba, Miss Russell? Pagdakol, ang tigtatrabaho si mama ni papa, talagang minadakol ang mga aki. Lalo na pag malipot-lipot ang panahon. Ayan, congratulations sa tuyang brand new winner ng tablet! Brand new winner ng brand new tablet! Ayan, congratulations sa imo. Alaton mo sana may maapod sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim an sa imong ginanahan na tablet. Ayan. Sa mga students man na nagmamawat manggana, utrohon ko. Ang sa tuyang mechanics, kinakaipuan lang nindong i-like ang samuyang official Facebook page kan Action Co Center. Ayan, nailing nindo yan mga ka-aksyon. Yan ang samuyang official Facebook page. Mag-comment lang kamo kung nata kinakaipuan nindong manggana nin tablet. Kung nata ba, kay nakaipuhan nindo. Halimbawa, day akong nagagamit ng tablet sa kuyang online class, kaya nadidipisilan ako. Day niya kaya ni mama or ni papa magbakal, kaya hagad ko po na sana matabangan nindo kami. Arg lang kayan, day paglingawan, ibugtak ang pangaran kan sa indong eskwelahan as in grade level. Tapos, magtag ning kapwa estudyante. Tulong kapwa estudyante, tapos i-share ang samuyang live episode. And, day paglingawan tabi na mag-subscribe sa samuyang official YouTube channel, Action Co Center. Tapos, magdalan man kamo mga ka-aksyon, igwa kaming TikTok. Ang TikTok page mi tabi, ang pangaran man Action Co Center. Ayan! Habang sige ka mong titiriktok, magdala na kamukan sa muyang live episode sa TikTok. Alright? Mga ka-aksyon! Siyempre, igwa kitang nanggana nin brand new tablet, may manggagana na naman nin cash! Yan ang mga kaugman kan sa tuyang mga paradalan. Kadakol ang nagahalat. O yan, si Rixie Joy Barrado, maray na hapon, Action Co Center. Si Jasmine Llaneta, nakatutok man, taga Binisitahan National High School. Si Anthony Braille, pambakal daanin gatas, buda pagkaon. Anong pagkaon ang babakalon mo, Braille? Si Rain Jolis, maray na hapon, also watching po. Ayan, maray na pagkahapon sa imo. Si Anthony Braille Rialobit, yun na iniso nag-message ng gatas, mga makaskason ang mga message. Mary Jane Belga Fernandez Llaneta, sana po maapudan po ako digdi para sa dagdag pakarayon kanharong. Iyatabi. Sige, sa mga nagdadalan dyan, abang-abang, baka ka muna ang manggana nin 1,000 pesos. Mahiwagang garapon. Pasok! Tadadadadadan. Oy, Mr. Seram, shout out! Kumusta ka tabi? Ano ang sa imong pigigibungon yan? Aram ko, busy ka. Sige lang, day mawaranin pag-asa, just keep your faith intact. Gabos bagang problema, may solusyon, Mr. Siram. Ganyan talaga ang buhay, minsan masiram, minsan malanet. Shout out da kay Lear. Nag-negative si Lear. Nag-negative si Lear, pero positive sa pagiging. Playboy? Playboy da, sabi ni Nico. Sabi ni Nico, sa ASF da Ayan, si Jean! Ay, sus Mariusep, apod ko tulos logon. Warang excited digdi o sa laog, day pa nagpupuon an sa indang talpakan. Pengalo, tananggana kasuhapon, si Paul Lodronio. Ayan, congratulations kay Paul! Sige na lang, ni Paul! Big blowout na digdi sa Action Co Center.
0951-361-8215. Ayan, 0951-361-8215. Papudan ta. Oh, ayan. Sisay daw ining maswerte itang winner ngunya na pagkahapon. Congratulations sa mga graduates kang Divine Word College of Legazpi Junior High School. Congratulations, Isi Claire. Mommy and Daddy loves you so much. Ayan, maraming pagkahapon. Hello po. Ayan, good afternoon. Ano tabi ang tigigibo mo? Nag-healing po lang kang live ninyo. Ay, nag-iiling ka ng live miss. Sige daw ko na daw tabi. Sisay, ang nakaprograma mo niyan. Ay, kawan po. Bista lang pangaran na. Ikaman daw talaga. Puon mo niyan, tandaan mo ang pangaran ko ha. Sige po. Remy tabi ang nakatukaw mo niyan. Ano anem? Hain so ka partner ko. Wala man po, ma'am. Sabi mo po, may tig-asikaso po. Ayan, matindi-matibay ka talaga. Taga-sain ka tabi? Taga-bilyar po ako, ma'am, para yan pa po niyan sa tabako. Taga-hubilyar ka pero ngunya nagpropasyal ka sa tabako. Iyo po, nag-klase po kaya, ma'am. Nagkaklase. So, buot sabi yun, single ka pa? Iyo po. Single. So, aram mo na, nagdadalan ka bagang ngunyan, aram mo na na ikaan gana or winner nin 1,000 pesos tabi. Iyo po, ma'am. Natagara mo mundo ka. Day ka maugma, day ka lamang na shock na ikampig apudan mi ngunyan. Naugma po, ma'am, pa. May maski, biit may Naugma ka, tamaski diit. may panggastos po, ma'am. Lagi. Alo, naiibi ka? Naugma, sila po, ma'am. Ayan, napapaibi si sa kaugmahan. Day ka maghadit, ining 1,000 na ni, sa Biyernes, baka posible ka pa manggana nin 5,000. Sana po, ma'am, para may matabang manok kay ma'am. Ayan, nata ito, ano ang kadipisilan mo niyan tabi, Jean? Financial problem po, ma'am. Financial problem. Ayun po, ma'am. So ngunyan, igo ka mong agihan na financial problem. Okay lang ba kung maihiras mo sa kuya kung ano iyan na financial problem na yan? Siyempre, manungod sa kwarta. Ayun po. Oo. So, Tapos okay kami mo yan, ma'am, na kaya minsan po, nagkukulang sa budget mas po sa pagklase. pero ka mo magturugang tabi, Jean. Apat lang po, ma'am, pandua po ako. Oo. Medyo na feel ko tabi, Jean, na talagang medyo magabatan sa imong pinag-aagihan mo niyan. Ano ang trabaho ni mama, buda ni papa? Ano lang po, ma'am, nagsasaka lang po si Papa. Ay, magsasaka lang po. Hindi po lang, magsasaka po. Si mama? Sa harong lang po, ma'am. So, ibig mong sabihin, nag-aagi ka mo ngunyan sa kadipisilan sa financial, sa apat na magturugang, kikapos-kapos ka mo tabi, Jean. Hindi po, ma'am, lalo na po ngunyan, dipicil po ang buhay sa pandemic po. So, ika nagkaklase pa. So, sabi mo, nakulang katabangan tabi. Nisain mo gagamiton tabi, Jean, ang ginanahan mong 1,000 pesos. Ang gastos ko po, ma'am, ngunyan na nagkaklase po ako ngunyan, ma'am, pag minsan po may meet up, dahil po ako nakakadumanta, wala pong pamatay talaga. Saan ka, Jean, nagkaklase? San Jose po. San Jose. Anong grade na? Second year college po, ma'am. Second year college. Anong kurso ang pikukaan mo tabi, Jean? Filipino po. Filipino. So, education. Major in Filipino. Iya po. Okay. So, Jean, ako, mati ko ang kanipisilan mo tabi sa nababanggit mong financial. So, bayasa na. Habang may buhay, baga sabi kan mahal na Diyos, habang may buhay, may pag-asa. Manalig lang kita tabi, Jean, sa poong may kapal. Iya po, ma'am. Salamatan po, ma'am. Opo. Ano tabi, Jean, ang mensahe mo kay Congressman Saldi kan ako Bicol Party List? Salamatan po sa dakulang tapang niya po na isa mo yung mga estudyante na wala po. Minsan na ikukulang po sa budget, napatabangan niya po. Opo. Jean, may makon... Dapat po siyang matabangan.
Opo. Jean, may makontak sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na 1,000 pesos. Ha, Jean? Ayun po, ma'am. Salamat po maray, ma'am. Opo. Congratulations! Bye-bye! Ayun po. Ayan. Ang nanggana tatabi mga ka-aksyon, dahil iba kundi si Jean Lea Nunez Ansano. Ayan. Congratulations! Ako na uugma ako na mating-mati ko mga ka-aksyon na talagang God is really good. Ang nanggagana, so talagang mayong-mayo, nangangaipo, di ba? Sarong estudyante na apat sindang magturugang, kapo sa buhay, di masyadong natataparan kan magurang ang mga pangangaipo. Kaya sabi niya, nag-struggle daw siya sa iyang paglase. Kaya dakulang kataman, sa iyang pangurual daw na paggastos, pamasahe, itong sa iyang ginanahan. Kaya yan mga ka-aksyon ha! Maugma ako, mamundo man sunamati ko, pero maugma ako na talagang ang nanggagana, natatabangan ni Congressman Saldi talagang mga nangangaipo. Sabi nga niya, sana dakul pa na matabangan si Congressman Saldi as in an ako Bicol party list ng mga Bicolanong nangangaipo. Kaya yan mga ka-aksyon, sa mga gusto man manggana, bukas pa ang samuyang! Comment section. Sa aga tabi, live na naman kitang madadalan. Mag-comment ka mo, magpadara ka mo ning comment kung nata kinakaipuhan nindong manggana. Ayan. Sa mga parantabay taman sa Radyo Oragon, arog man ka to, simple lang ang Satuyang Mechanics. Ano, mag-like ka mo kan Satuyang official Facebook page, magpadara ning comment, asin, i-share ang Satuyang live episode, asin, magtag ning kapwa, FB friends. Duman man sa mga estudyante, kapwa student. Arog lang katuan sa tuyang mga mechanics. And syempre, nababanggit mi man kan sarong mga aldaw na episode. So mga kababayan niya to na mauot man magkaigwan in water supply system. Lalo na sa mga lugar na talagang problema ang tubig. Yaon tabi ang ako Bicol Party List. Yaon si Congressman Saldico tanganing tawanin solusyon ang sa indong problema sa tubig. Water is life. Kaya sa rotabi yan sa flagship program ni Congressman Saldi kanako Bicol na matawan nin solusyon ang problema nindo sa tubig. Malinig asin inumon na tubig tabi ang kamauotan kan sa tuyang padabang Congressman. Kaya kaypuhan lang nindo na magpadara kan sa indong comments, mensahe sa samuyang FB page Action Co Center or kaya magpadara tabi ka mo ning surat or personal ka mong magdigdi sa samuyang opisina sa Action Co Center. Ayan. Mga ka-aksyon, Martes ko niyan. Sa aga tabi liwat, Miyerkules, magdarangugan kita parehas na oras, asin parehas na programa, asin dyan na nagtatapos ang sa tuyang programa ngunya na pagkaaldaw. Ako ang sa indong nakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolandia. Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, asin, salamat!